Oh, kardom karbing long life kelang ratum don. Pinin tum karbing long life tim pen ladak jasemet rasingja aklam long sidolo labang so rasingja aklam ke ilitum kado beda chini lo labang ke mini tara langso pusi pudam lo. Athema ladak ke tara langso sonsi kacepate aklam ben cenglok kelang memea son dopik ladak son thot ke nahokta kacepate aklam ke avelo. Laso ke cengsi bang ke tara langso lo adun tu bang ke dadak ladak teke langjun ke sias jon along. Mate labang so rasingja aklam hello lasi rasingja aklam long aningkan bang sidame ason ke pak kason sepon penangan thekpon long loilitum jutang pen kacerap litum karbia jutang long kacerap pen cenglok no thengpi da dak pen sinang ke plang lo lason tak si penangan penengkan asengkan sidame dak kesias tike langjun kesias jona hin pen cepatir pi ponsi la reception committee tumpen alang litum bor iponsi penenga sengkan mate penenga bangke ingdeng thongkep labangso angdengan lo kasi labangso ingdeng thongkep an so se alira long ke piji phansi ladak kesias teke langjun kesias jona hin pen tepatir pi ponsi penangan kason se lapuson thekpon long lo labangke chuneng si ki klim lo labangso labang ke kadu gudung chini lo labangso alira bangke lapen cenglok penangan kason se lapuson thekpon long lo penenga sengkan farman sidame Hempu mukrang pira singja polote litum karbi arnam lo laga arnam pilo pira singja labang so kumlin sialang litum semar pon bom lo lapen non bang kelang litum 80% 80% alang litum patang pon lo lati churo reune lake rasingja klam kusi pulo sitame rasingja arnam pi labang so kumlin ke semar mepin lang sebe peneng ingdeng thongkep labang so ang deng nang le rok se an se alira lon si piji phansi pi da singja kumlin si tame ladak tekelang jun kesies ahin ban si patir pi ponsi labang so kumlin same alang litum kasemar pon panceng pon bom lo 80% tak lo lati labang so puthang nang li hin pen sabo tetini alam nang kanun ote de chalo Ira saja kumlin kene se parwa pon cekla anu se alir di pon se bori pon gitu or dari cara jadi masih tangga cara sana nalo, ande bukan orang itu, 1% time lo, jadi lah, orang aja apa urut bangke, ekonomi itu, ante la nali tuma tim amen sono na so tim de la so te mar pona na tuma tim itu lah tu ke, apa se, orang ni bangke, orang pasang lo, mong orang. Nali tuma hin seperti itu pon lo. Nilai tinggi seperti itu, dah arsi kan se. Ante labangso hak kecing pen non si judan, ote labangso kason sepon labangso selampon. Abajet ke nang tung kon ton. Abajet ke bube kacerap asisten di lekum klem dun. Klem dun la registrasyon arsi tundun si jeral sound na tibong. Pen. Itu jun kita awal kita lang di tengah tibong. Ante la tarik hindi perang na tung patangon lima. Patangon ni kan se bori lo, la se pendeli polo la se la ronga dia apor bangke bonong ko rara tunda. Itu curu lo. Alang litum hello alang litum tim han curu ni alang li ke penangan kumlin sculpture hin penangan kumlinahin penalang li lamarjan long sedami penangan artis hin kaselampon penangan kumlin kaselampen cenglo hemrit lapuson kalar kibit pen cenglo film long set long film set ke kasemar pon pen cenglo penangan alang li ke cepaduk kamang pulo alang li pan curu ni alang li son ke iltum jutang kacing hontek pika ajoni si alang li iltum dak teke langjun ke sias jona long sedami alang li na amena jungjung tim ben alang li tu nang cerap no curu ni la silason nak tak kumlin dupik lang nil tu napak lain kan body pon bo. Non nilitum karja ba bangke la bangke sodricho mangmun pusi pulo. Litum karki ajutang long kacirap hidung lun temu long sitame penangan kacitang dulu butia rong kebang kutapu sitame labang so kumlin asonse abang pudo lang ipenle labang so putak litum teteni arjipona men no sik piso kumlin itu non samarbom
labang ke sodo mangun pulo long athati uti dolo uti athati uti arong ke bang uti arong siapa lah bang ke ini cuma lalu kita bang mau cengki dia langsung harus klempon ya. Nanti lani ko alo, nala tu kecing ya berarti kan. Cuma itu kami mana apa sih anjir tu cuma kamu Kecing lagi. Nanti lah tarik ini apa petang je. oh kenapa kamu Alang li langsung kisupan curu riu ni alang litum hello ladak alang litum labang sun thengpi akum lin alang litum ladak cukidam kutang komentuan ingkan itu. Kalau ko anal litum la thengpi akum lin dak selam ceng 17 Oh 2017 aning kan sila dak rasingja klamalong si labang sun thengpi labang so akum lin selam ponlo sitame labang so konsep Karbinglong Tumas Council CM Dr. Toliram Ronghang alang li aning hang pi ka joini si aning dokha ka joini si labang so kumlin sitame tara lang so long laso replika lang hala dak semar damlo non manke museum se semar ponlo se choro re uni alang litum han alang litum ko dete bahini modon tiso SDO dak PWD alang li dak si wareng war saklem bom abang pulo alang li abong lo alang litum bahini ko dete celang si penangan konsep litum jutang pen kacirap hedunga jutang penangan litum han karbi akhe phan nong nam alang litum nang wan pilo alang choro ne se Komen pulau macam pada nang se rana mahir jumi paduna alang itu tisu sangat tuh curu lo dan dengan ningkan sokan pedi curu lo. Non nilikarja la bangke elitum karbi ajutang long sidolo elitum ke hem theng song putapu maru putapu ladak labangso maru peneng asengkan ansu sing deng thong kep ansu se leader lon aphansi dak tikelang jun ke cs juna hin banse pati pi ponsi PWD tumpan pingkhatsi PWD staff tumpan pingkhatsi alang litum teron sanghong la pen alang li lunsepo alang litum si bor ipon si alang litum cepaduk cepalak si alang litum dode sangsi si alang litum penangan ni penalang litum labangso maro kiki malong alang litum bor ipon lo masih alang litum pele lam thisi ajupon la hello maro ke labangso maro pitak nang kalu oh kalang lo laki ada lilitum PWD office pensi sonsip pon lo pisang amaru pen cepahem pupon alang li executive engineer bodon sing ti so pensi cepahem pupon lo lapen adun thuga cerabdun ke gulab ko lapen robinson ko alang ari sangholo alang latum me cerab citu si la sonsip pon ante la niko ano nalitum la hak keceng pen non an ke dan tum si niko an si pangceng pon nang nitum la ningkoi baga dopo kacasong laso ahem tikim kira non tang telang yo non tak soli bom ante la tarik ini prang nang tum la bangso sai pacunun di unji non niniang bong sin tum patang dat pol ante nang paklang duni ka arlo nil tum lang koning na lapuran ke lapun isi aku itu ini tukar di hem teng song ki masuk selang itu lapun tim pono lapen lapu arlo lapak lang kameramen untuk
Ada bang partition doi lang. Dapat sitting room. Sitting room. Oh, ada bang sitting room. Sitting room. Dekat album. Oh, Lalu bang bedroom madui. Kalau ini nulis ke heading tu bang. Oh, bang itu dah sisang ko di. Ito la puwa kita na paklan. Pailo ke mana? Pantry. Pantry kitchen kadang. Kitunda nih. Kitchen. Oh, la bang ke langsung pini kedang adim lo dak bang ke. Oh, tapu ke mana pantang. La pu bang ke bagi bakso ayam su sonti kimpon lo. La pu pen alang litum la pu room sedami alang litum pipe system drainage system la son semar pon po lagi bagi bakso lo. Alang litum modern non modern ahem son se alang litum kimpon lo sedami litum karbi etnik la bangso traditional la bangso idea concept ma en pon se alang litum la bangso semar pon lo chururi une alang litum phan PWD sortum phan alang litum bahini phan chururi une alang litum jutang along anso se karbia jutang anso se ke pang tangji phan anso se te kilang jun ke se jun mate labang sura singja klam anso se aliralon pi ponji phan alang litum body pon alang litum chururi une alang litum modon tiso SDO ke hai phan stame la pen alang litum staff engineer alang litum phan stame chururi une to tangse non nilitum karja babangke labangke killing concrete putapu ilitum killing arnam putapulo ilitum karbia jutang long purkimo long lunlam temolong same penan kace thang dolo jongsi munit jongsi arlong so che koilo pulo te la puson mandet pula bangso tumu ne nilitum ladak kurusara tumdo alang litum non helang la bangso system arki ponelop anso se thangna lam kilam phonga bede ji phansil alitum karbia jutang aron tang teng pen aron ban aron tang pensil lang litum labang so kumli same sonse ponlo la pen labang so kumli na long thangna lam kilam phonga bede ji phansi alang litum karbia aron pen alang litum se same arkli ponlo asi same mesen pusipu asi daga kurusara tum do alang litum pen labang so phurkimo puthak ethetheni alam the arju ponna Kabunai bang kalal. oh le posa hone nali Killing. oh nali killing ma Killing. oh nali killing pulo te amen ke solo ne Long kam killing. lokan killing nali rong ke Horitaro. oh dagamat te labang so kumlin nali kuna pensi ke charli lo ka selam Lele ke Charlie ke ede lapu method practice pen se bonai lo. Oh. Apa se killing cigru mamai lo bangsa. Killing doan ben so kumlin bonai nang pusi. So kumlin bonai lo killing cigru mamai lo ta itu bonai lo. oh phang bunai lo di choro reu ne ante labang so killing concrete mate labang so killing arna ma puthak ethi nang check pen apur kimong tham tha La so apur ke molam bolote nilitum ke hako ho nilipu chong bang killing along ri lo killing arnam arti pejo lo arti pejo pen apor ke long so abor ke long bang ke nilitum killing arnam bang nilipu chong bo la so fanse abor kilo amasi abor ke pensi la so la monaktum arti noi nang pejo noi molaso jong se na tum o khan turi ji pote la puson klem moi da moi so kipen polote monaktum o khan ke long bang ke joi ke po pen along su son che koi noi aja noi ke tiki man po o khan turi noi se nili jong an no killing jong kret po bang ke jong polo jong kret po tiki ke jeplang tek put up abang la se nili jong abang si teki ke jeplang jing bang la se la puke teki lo la puke jehang ante la ko pipi sinal tum la ke salam lo la ke batu la hala kane cek leng lo krang lo masih poila roy lo poila long bang si makeup lo hala aku punya make anu se ke semen wid lo
masih kalar non pigom lah. Tin non tangkel lah, Kalar tangkel. tangkel lah. Ini pini arbi nangjang tu masih kalar pitere. Oh, nanti lah, nalitum ke lah killing labang so amai hut bangke nalitum lah nali paklang dulu lah sama. Paklang dulu. Si tamin lada ke jutang along, antu si rasing ja klam ta labang so lira lon along. Kosong si labang so nali kemat halo. Kasi lada kwa jutang amai long setambe kiling atum hako ben nake plang. Lasu paklang dute mulitum langji mini alon pidunte meji mini bupense. Dak ke sonse dulu. Cururi ni alang li killing sahu pas tame alang litum la killing amai pi along si alang litum tame alang litum tame la son semar pon si alang litum paklang polo si tame la lo jutang along tame karbia jutang along jasemet la rasingja klam along si tame non nakeleji hawara mai long jutang hawara mai long tame paklang ponji pose alang litum bo ipon pen alang litum semar polo cururi une la hello ni cameraman paklang pon juga labang ke cehang lo di oh labang ke cehang lo cehang ason thotlo alang litum ke semar pon cururi une alang litum alang li ke nane kunane penne ke charli puta kalilo killing sahu bang ke same alang litum killing ar nam alang li labang so arona tang pensi alang litum labang so sonse pono cururi ne labang ke killing chongker lo di labang ke killing ar nam lo killing chongker lo labang ke bongkrui lo labang ke bongkrui lo asi cururi une alang litum an so se rachingja klam an so se alira lo na phan alang litum jutang an so se pachi thangji phan killing sora hin pen sita me alang litum bori pon lo la se killing a sortum phan an sita me litum karbing long live pen lang tuman suri kadom pajir lo